Bonzour tou bann dimoun. Enn ti exkiz pou retar sa video la lor lekran. Enn ti problem teknik, me nou arive rezoud sa. Mo ti promet enn nouvo video. Vwala, video la, li avek zot azordi. Seki mo pou koze, li bien sinp. Enn kour analiz lasitiasion avek bann parti politik dan Moris, ou avek bann individi ki fer politik a Moris. E apre sa, mo pou donn enn mesaz personel a enn lider enn parti. E sa koumans mo seri mesaz personel. A Moris, ena, kouma zot kone, trwa gran parti. Mo apel zot gran, me kouma dir sa koze la, Mao Tse-tung ti ekrir, bann tig an papie. Dimoun konsider zot gran, me bann eleksion inn prouve ki zot sevi feb, zot an papie. E zot touletrwa inn desire a enn sertenn moman dan listwar eleksion Moris. Donk, nou analiz ki nou finn fer, nou dan Gran Lekol Filozofi, se ki ena diferan nivo parti. Ena enn parti ki ena enn lasiz, enn parti, enn lot nivo kot bann parti, mo dir, zot pe enpe an kafouyaz. Alor, nou finn diviz zot. Mo pou donn mesaz personel a lider sak gran parti, gran, kouma zot kone. Enn mesaz, li pa an zeneral pou sa bann parti ki an kafouyaz la. Apre sa, mo pou donn enn mesaz spesial pou enn lider enn parti ki mo bien admire. Ena travay pou fer. Kifer mo fer sa? Ena travay pou fer disi a prosin eleksion zeneral. Mo anvi, e mo swete, e mo panse koumsa ki li bizin ete, ariv gagn tou bann lopinion politik, ou preske tou, reyni otour enn latab, reyni otour enn manifes komin pou progre pei. Parski dan lepase, pandan 50 dernie lane avek lindepandans, ki nou trouve, sakenn rod fer dan so manier, rod fer sa dan so manier, ena boukou, boukou kakofoni, sa finn fasilit sertin dimoun, ek sertin, kouma sa, fason de panse, latitid ki dimoun ena, avek gourmandiz, lagourmandiz larzan, infiltre e sorti pou fer enn bann zafer pou zot lavantaz personel. E sa ki kre enn divizion dan lasosiete. Kouma zot kone, mo pa pou retourn ankor lor la. Seki Gran Lekol Filozofi panse ki bizin fer, kinport le parti politik ki gagne ou form gouvernman, bann obzektif ki ena pou Leta de Moris, sa prime. E zot fer li, zot kontign fer li. Mo'nn deza dir sa dan enn bann diskour a la nasion. Right? Zot kontign fer li, ziska Moris ariv staz kot li bizin arive. E lerla, enn bann lezot dimoun pou, biensir, leve, pran relev an term enn filozofi global pou lansam Moris ek so bann teritwar. Mwa, nou kone, nou dan filozofi, dan lekol filozofi, nou insiste ki nanye pa kapav arive si pena enn pwin depar. Pou ariv kikpar, ou bizin demar kikpar. E pou nou, sa langaz la pou konsistan. Finn konsistan e pou kontign res konsistan. Seki nou vize, se enn sosiete elarzi avek bann norm iniversel. Seki ve dir ki nou pou met tou dimoun egal lor enn sel nivo e tou dimoun pou gagn mem sans dan lavi. Li posib fer li, nou ena nou plan fini pare pou fer li. Li enn sinp exersis pou met li an plas. Apre sa, enn bon sipervizion, li monte. Pa bliye enn kiksoz ki boukou gouvernman inn sey fer. Mo ti pe get enn video ki mo ti fer resaman. Me lakoz lintegrasion sosial, sa, li aplikab pou rouz ek pou oranz, hein. Parski toule inn fer soz, inn rod fer lintegrasion sosial. Mo ti pe fer enn video, mo ti pe lir enn deklarasion ministeryel, mo dir sa, ki sa boug la pe fer? E vwala l'Observatoire de la pauvreté. Nou ti dir, dan lekol, nou pe enn l'Observatoire du ridicule. E nou pe gete ki zot pe dir, ki zot pe fer. E yer, pa pli tar ki yer, mo ti pe get enn soz lor YouTube, lor zafer enn ti klip, lor zafer Metro Leze, kouma avan eleksion, ti dir sa pou perdi kas sa, pa pou ena, out, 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 kouma eli, in, in, in. Nou kone, nou kone, nou kone. Me sa kalite politik la, pa bel politik sa. Politik ou bizin bien fer pou lapopilasion, pou dimoun, pou tou dimoun. Ou bizin, politik, li imin sa. Li pa kas, li imin. Ou bizin fer dimoun la transforme. Tir bann latitid egois, lorgey, hein? Me vinn enn dimoun de partaz avek so prosin. Right? Ena dimoun koumsa. Wi, ena dimoun koumsa. Mo kone bann dimoun koumsa. Me lansam de laklas politik dan Moris, li bien, bien, bien diferan. Se pou sa ki mo bizin koumans avoy enn mesaz a sakenn sa bann lider la, enn invitasion pou nou asize, nou tou ansam, nou fer enn manifes komin. Oh, bien sir, Gran Lekol Filozofi pou met so bann gran tem an avan. E si zot pa dakor, zot vinn dir kifer zot pa dakor. Mwa, mo pa trouv okenn rezon kifer zot pou vinn dir non, zot pa dakor. Apar lorgey e apar legoism, apar zot plan personel. Me mo pre pou sa, nou va get sa problem la kan li leve, me nou pou lemoman, mo lame ouver, mo dir zot vinn la, vinn la, vinn dan gran lekol. Vinn dan gran lekol, personn pa pli mari ki personn. Gran lekol pou arbitre, pou odit, pou monitor, pou mentor tou, tou, tou sa bann la ki deklar sanse zot bann sover. Sa bann parti individiel la, mo pou pran enn mesaz zot lider, kouma mo dir, pa zordi. Pa zordi. Nou ava gete si zot reponn ou si zot ignor li. Me pou ariv enn zour ki pa tre lwin, kot zot pa pou kapav kasiet. Right? Mo fini dir zot sa. Zot pa pou kapav kasiet, zot pou bizin vini tir zot mask, ramas zot lake. Right? Zot kone sa kouma lisien ramas lake. Vini. Right? Nou kone kouma pou travay ar zot kan zot pou fer koumsa. Me kifer mo koz an piblik, mo anvi tou dimoun kone. Mo pa fer bann zafer sou tapi, anba anba, kan mo al koz avek bann lider parti. Mo anvi dimoun tande ki mo dir. Right? Mo anvi dimoun tande, konpran. E kan zot tann sa, lapopilasion, ki mo kone pa kont seki mo pe met an avan, lagrann popilasion, ena zis enn ti marz dimoun, zis enn ti marz dimoun ki kree tou sa bann tansion, tou sa bann linzistis la dan lasosiete. Me mo kone lagrann mazorite, right? Mem bann sef relizie pou dakor. E bann sef non relizie osi pou dakor. Parski dan seki nou dir, ena enn valer etik. Ena enn valer etik iniversel. Right. Sesi di, bann lider bann parti, atann zot tour, zot tour pou arive. Mo pa pou lev ar zot kouma mo ti lev ar Olivier, Olivier inn fane, sa zot kone, mo'nn explike. Me mo donn zot lokazion, lasans, loportinite pou vinn meyer. E sa eleksion ki pou vini la, pou koumadir enn portal. Right? Kot lansam pei ek so bann teritwar pou travers ladan, e kan li sorti par lot kote, li diferan an panse, an atitid. E bann aksion, e bann lalwa ki nou pou dir, nou pou sanze, nou pou fer li, e nou pou trouv enn progre imans, diferan e zis, egaliter. La, mo pou koz avek enn lider enn parti. Kone seki nou bizin dan lapolitik? Se bann dimoun integ, prop, bann dimoun onet, sinser, ki pans pozitif, ki pans pou lebien lezot. A linvers, bann politisien ki nou kone e nou trouve lor televizion, lor lagazet. E bann politisien ki viv lasoufrans toulezour, ki konn lasoufrans, ki kone ki bann zafer popilasion bizin. Right? Me malerezman, parfwa, kan ou koumsa, ou pa gagn, ou pena kas pou fer gran, gran kas pake, kan ou koumsa, ou ignore, zot pa pran ou o serye. O debi lasemenn, Kreol FM dan kad Festival Kreol finn donn gagnan konkour pli zenn mamzel so pri. Me zordi, dan kad Festival Kreol, nou pou donn enn pri politisien ki pli integ, ki pli sinser, ki pli onet parmi tou sa bann lezot ki finn fer minis, ki finn fer Premie Minis, ki finn fer vis Premie Minis, ki finn fer tou sort kalite fonksion. Nou pou nom politisien ki mwa personelman, mo admire, mo trouv an li enn bann kalite ki tou sa bann, pardon, tou sa bann ki dan parlman la, bizin adopte. Parski vreman enn dimoun onet, e mo fier pou dir li, li enn dimoun onet, mo nom li kom le lider di parti malin. Sa parti malin, Kreol FM, mo'nn deza dir avan, admir ou pou sinserite, pou konsistan, drwa delavan, pou res sinser a oumem, sinser a ou panse, e ou koz toultan seki ou ena pou dir lor ou leker, e ou panse sa pou amenn enn boner. Se sa ki nou vize. Se sa ki nou bizin vize. Gran lekol filozofi toultan dir, le bonheur pour tout le monde. Right? E pou sa, mo ti pou bien, bien fier ki nou asize ansam lor enn latab, nou adres nou a sa bann, mo pa le dir enn mo parski mo konn enn zafer familial parfwa, mo pa pou soure. Bann ki ou kone la. Wi, li vre, mo kone ki antan lide, antan proze ou prozeksion di fitir, parti malin ena so bann limitasion. Mo aksepte sa kouma tou dimoun kapav trouve. Pena nanye de mal ladan. Pena nanye de mal ladan. Ou pa bizin santi ou pli ba ki lezot. Okontrer, ou pli ot ki lezot. Parski ou ena seki bannla napa ena. Ou ena sinserite, lonetete. Right? Ou bizin fier. Ou ena sa. Mo remersie ou pou ou sakrifis personel, parski mo kone, dan Kreol FM, nou fer sakrifis personel pou nou la. Right? Mo kone ki sakrifis personel, parski nou pas mem sime. Right? Mo remersie ou pou ou retourn ou desizion abandonn politik, me ou la o servis lapopilasion. E se sa lapolitik, ou servi lapopilasion. Se sa kontra sosial ant ou, enn sitwayin, avek enn lot sitwayin. Sa ki fer ou enn om doner. Sa ki fer ou enn om admire. E ou bizin fier de sa. Ena boukou dimoun ki nou pou dir sa. Anfet, ou sel dimoun ki dan Moris, nou dir, wi, ou enn om doner. Pa abandone, ou ena enn kamarad. Nou pou la pou siport ou, kouma nou swete ki ou la pou siport nou bann lide. Mo'nn sey kontakte ou plizier fwa, telefonn, ou pa reponn telefonn, avoy ou mesaz, ou pa reponn, mo pa kone. Mo pa kapav fors ou fer enn kiksoz ki ou pa le, me mo dir ou, mo remersie ou pou ou prezans lor lasenn politik. Si lezot kiksoz ou pa domine, me nou kone ou enn lider lor lonetete, ou enn lider lor lasinserite e lider lor laproprete mantal, politik. Mo espere, kan vinn lafin 2019, ena eleksion, ou dan parlman, ansam avek bann kamarad gradie de Gran Lekol Filozofi. Mo remersie ou, bonswar ou bonzour, mo remersie ou, e tou bann oditer, mersi pou zot latansion.